Mae rhaid i rhywbeth i ddweud digwydd. Ac mae pob un yn dweud bron, wel digon yw digon, mae rhaid i rhywbeth i ddigwydd. Ac o'n i byta, a rhaid yn hyn. Awr o'r grwfwn ar hyn o bryd. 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 Gyda'r cyhoeddiad a ddaeth mewn trafodaeth seneddol na fydd gan Gymru gynrychiolydd swyddogol ar fwrdd Ofcom. Ofcom, y corff y bwriedir i sefydlu i reoli cyfathrebu ym Mhrydain. A hynny bod Cabinet y Cynulliad Cenedlaethol wedi awgrymu y dylai Cymru gael cynrychiolaeth. Fe wnaed y cyhoeddiad gan y Dr Kim Howell sy'n gweinidog sy'n chyfrifoldeb am ddarlledu pan wrthododd werthiannau i'r mesur darlledu o gyfeiriad Simon Thomas, aelod seneddol Plaid Cymru. Rodney Glyn Thomas, fel cadeirydd pwyllgor diwylliant y Cynulliad Cenedlaethol, oedd o'n dipyn o ergyd i chi ganfod yr ateb a gafodd eich cyd aelod o Plaid Cymru Simon Thomas gan y Dr Kim Howell ar fater Ofcom? Wel, doedd ddim yn annisgwyl mewn gwirionedd oherwydd mae'r trafodaethau yma wedi bod yn mynd mlaen ers rhyw flwyddyn nawr ac dyna oedd y bwriad gwreiddiol i gael bwrdd bach gweithredol o ddim mwy na 6 o bobl arbenigwyr yn y maes i fod yn ymgynghorwyr i Ofcom. Bydd ddadleuon ni yr achos am gynrychiolaeth rhanbarthol, ond mae'n amlwg bod hynny wedi methu. Ia, ond lle mae hynna yn gadael Cymru o safbwynt darlledu reit ar ymylon pethau fel mae Simon Thomas yn awgrymu? Ond lle mae hynna yn gadael Cymru o safbwynt darlledu reit ar ymylon pethau? Reit ar ymylon pethau? Ydy ar hyn o bryd oherwydd fe ddadleuais i yn y ddadl gafon ni yn Siambr y Cynulliad pan o'n i'n trafod y newidiadau yma a sefydlu Ofcom. Fe ddadleuais i dros yr angen i gael Ofcom Cymru gyda pwerau statudol, yr angen i gael panel defnyddwyr fydde gwasanaethu Ofcom Cymru ac wedyn bydde rhaid i ni wedyn ymladd gyda San Steffan i gael cydnabyddiaeth statudol. Mae yna cydnabyddiaeth yn y ddeddf bod yn rhaid nhw ymgynghori gyda cynulliad o ganlyniad i ddatganoli, ond byddwn ni am weld hynny yn gyfrifoldeb statudol arnyn nhw ac fod darlledu yng Nghymru yn atebol i Ofcom Cymru ac bod ganddo ni yn panel defnyddwyr yn hunain fel ti yn bod ni'n gallu goruchwylio darlledu yng Nghymru a dwi'n credu petai y cynulliad wedi derbyn hynny bydden ni mewn sefyllfa llawer iawn yn gryfach ar hyn o bryd. Ia, ond mae Cabinet y Cynulliad wedi gofyn, wedi awgrymu i'r Llywodraeth yn Lloegr y dylia Cymru gael llais llawn ar Bwyllgor Ofcom, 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 llais llawn llais llawn ar Bwyllgor Ofcom, llais llawn ar Bwyllgor Ofcom, reit ar ymylon pethau dylia Cymru gael llais llawn ar Bwyllgor Ofcom.